Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau enfrenta problema reajente stock out. Inísiu fulan Janeiru tinan 2026, Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau enfrenta problema reajente ba CBC no reajente ba biokimia ne'ebé atu fasilita halo desaminasaun ba pasiente sira, maibé daudaun ne'e stock out. Diretór Ezekutivu Horex Baucau, Claudino Ximenes, hateten, kazu urjente sira ne'ebé mak médiku sira atu halo tratamentu presiza halo uluk diagnóstiku ne'ebé kompostu husi radiolojia laboratóriu, hodi halo ezaminasaun ba raan, hasai raio-X atu bele deteta ema nia moras hafoin halo tratamentu, enkuantu diagnóstiku sira seluk la'o hanesan baibain. Claudino afirma, relasiona ho preokupasaun ne'e, hato'o ona pedidu ba Diresaun Laboratóriu Nasionál atu bele responde imediatamente ba reajente ne'ebé daudaun ne'e stock out. Hatene katak reajente, buat sira reajente sira-ne'e tutela hotu iha Laboratóriu Nasionál mak bele halo kompras. La halo kompras. Entaun reajente sira-ne'e hotu-hotu ne'e dala barak ne'e ita hola iha rai-liur. Ita hola iha rai-liur, entaun prosesu sira-ne'e mós tenke la'o tarde. La'o tarde. Depende ba ita hola ninia kuantidade ne'e hira, ida-ne'e mós tuir prosesu ida. Entaun ida-ne'e maka mai ne'e tarde. Antes buat sira-ne'e antes hotu mós ami hato'o tiha ona ami-nia pedidu ba. Só ke ami la iha orsamentu ruma atu bele tau para atu hola buat sira-ne'e. Tanba ne'e maka ami dependénsia ba nasionál, liuliu Laboratóriu Nasionál para atu bele arranja reajente rua ohin ha'u temi ne'e ba ezaminasaun biokímiku ninian, no mós ezaminasaun ba CBC ninian. Diretór Ezekutivu ne'e hatutan, pasiente balun obrigadu halo transferénsia ba Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, tanba atu halo CT scan no halo ezaminasaun ba pasiente sira ne'ebé moras iha kakutak. Pasiente lubuk ne'e la'ós pasiente sira ne'ebé transfer mós la'ós kauza de'it husi diagnóstiku ida ohin ha'u temi ne'e ba laboratóriu, maibé iha mós ba pasiente sira seluk-seluk, dadus ohin ha'u labele kaer ona, entaun labele ko'alia. Maibé iha razaun lubuk ida ne'ebé mak ita bele halo transferénsia ne'e. Razaun primeiru mak presiza mós halo diagnóstiku liuliu ba moras sira ne'ebé mak kona iha kakutak. Ne'e presiza tenke halo ezaminasaun kontinuasaun iha HNGB. Hanesan ita-boot sira hatene, ita iha Timor ne'e CT scan ne'e iha de'it HNGB. Entaun presiza tenke halo uluk la narsá liuliu ba moras ne'ebé mak stroke sira-ne'e. Entaun presiza tenke halo tiha ezaminasaun ba ne'ebá. Iha mós pasiente sira ne'ebé maka korasaun. Korasaun ita maski iha ne'e ita iha médiku espesialista ba korasaun ninian iha. Maibé iha mós ai-moruk sira balun, inklui mós sala ne'ebé mak loloos ne'e presiza sala intensivu, ICU ne'ebé ita presiza médiku sira ne'ebé bele halo kuidadu iha ne'ebá. Entaun, ita iha ne'e seidauk prepara, entaun ita tenke presiza halo transferénsia ba Dili para sira bele hetan tiha. I kazu sira seluk ne'ebé mak hanesan ohin ita dehan, dala ruma doutór sira atu halo operasaun, narsá, maibé la konsege, diagnóstiku ne'e la konsege, entaun ita haruka ba para halo diagnóstiku sira-ne'e hanesan liuliu ba laboratóriu ninian ne'ebé ohin ha'u temi. Entretantu, ai-moruk iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau sufisiente hela hodi halo atendimentu ba pasiente sira, enkuantu atividade atendimentu ba pasiente sira iha inísiu fulan Janeiru tinan ne'e la'o hanesan baibain. Feliciano Venâncio Belo, GMN.